Biyag ti tao. Adda ka di pa'y agas ni Nanang, Ruby? At dapay ng basitan, Manong. Nalipatak mo tigimatang itay. Ala nga rod tarumarak. Siya kon ti mapan gumatang. O sige, Manong. Anyamatan ti kinamanal daya driver dito ang kotse. Kasanok pa'y ang mairwar tilugan ko ita no addamat nakaharang. Ayan nga ta ti driver dito ay. Miss. Sorry Lugan mo ka di ti adda dita sangwanan. Pasensya kan. Kunak ngamin no mabiitak lang. Adda ngamin di nagas ko di da butika. Kat awan makita ka pagparkingan. Ay na. Nagtaar dito ang lalaki. Mabit lang Rumarakon. Tapno makarwar kamutan. Ay sige. Pati boses kang taktakder na. Ay na. Very masculine. Anyat nagan mo? Emerson. Mabalin ang maamon ti FB account name mo? Ha? Kaya't ko lati makisinangad kan ka, Emerson. Ngamin, madlaw na singpat ka. Man nakigayimak ngamin. Emerson dagol ti FB account ko. Jay nakakalugong itinalabasit. Sige, mapanakon, miss. Napanan. Di naman la dinamagmat noon niya tinagan ko. Supladon samot da di lalaki. Useless ti kinagwapo na ta suplado man. Moreno kas na. Sa pulik lata ti FB na. Taag friend request Kan, ag message sakyan ko na. Anya kayo matanyaya. Itay kayo pa'y laang nga ayaban. Naawanan ti ganas kong agkape ko ma. Anya ngamin ayati pakakumkumikuman nyo dita kusina. Dua kayo ababaunan, ngam awan pa'y uray may isa nga umasidag kada kayo. Tulang kayo kadi. Ay, ma'am, pasensya kayo untan eh. Adaak ngamin ijay likod ti balay nga aglablaba. Di kay nangag. Apay, ayan ni Manang Rita. Aday jaro bayan, ma'am. Madama ti panagsibog na iti masetas. Ay, itimplahan kayo iti kapiyaw. Awan ganas kon nga agkape. Nakabaybayag kayon tumangamin nga aggargaraw. Dita kayo man langan. Ay, na yan ni Ma'am Abe. Awan bimayag kadagiti padak ababaunen iti kasta nga ugali na. Iti kasto akinabakit ko iti dayto abalay. Manumeten ti padak akatulong ti pimanaw. Gapo iti kasta nga ugali na. Siyak salaan ti makaawat kan kuana. Ay, bareng bumayag mo't ani Rita, apadak mo't la ababaunan. Uy, ape nga kalati pa ng awis mo kanya nga rumwar. Kat no nagkuyog talang edi kalman nga nagsiyaping. Masurunak ngamin kadagiti tattao ijay balay. Iso arumar taman. Intamangan iti restaurant. Kat wana, mabit lang nga ro tagsukatak. Ano samtag uray ata amumat nga mabayag ang agsuksukat. No imbagam ko mga dagos kanyak, di naka-ready akon. Alakit din, in ka nagpalas. Nakarkaro amabayagan ka no nagadupay la asasawam. Ayan ni Nanang, Ruby. Ay na, adamanan ay jidaan abalay manong. Amumatan, di na mapanawan dagiti mula na ijay. Kunakmat kan kuha na aditoyan baro abalay ti pagnaadan na. Tapno saan na marigatan pa Ta kumpleto mat amin nga alikaman dito Ay, jakman amo ka ni Nanang manong. Ala, inkaya ba ni Nanang tagsasango tayo amangan bayat ti kaadak dito Pinatakdara kiti napintas sa balay tapno agbali na komportable. Ngam agsublimat lata ijisigo da balay tayo. Maawatam latan ani Nanang manong. Tasan anay ruam iti na namay pa nagbiag. Uray tupay kikam iti kwartana kat ipaydulin na latta kanya. Sa kalpasan na, mapanagisursur nga aglako iti gulay amula na. Kat ipaglakwan na, isutigatang na iti masapsapul na. Na yan ni Nanang. Kabalak mo tan nga ipaayan iti nanamaya pa nagbiag. Tanapintas kat nga rodan ti trabaho. Kat uray mo't siyak manong. Permanente mo't tan ti trabaho. Iso pasaray ikak mo't ani Nanang iti kwartana.
Ngamay na, grabe lat pati kinaimpod na. Wala. Pag tinulungan ta pag namayon ti panagbiag ni nanang aning ko. Taamo tamat ti ado a sakripisyo na inagad adal ta pa lang. Wen manong? Nanang, naibaga ni Ruby kanyak adiyo kano kayat ti agnaed dito dakkalabalay. Ay na, Emerson anak ko. Amumot asaan anairuam ti bagik iti kastoy abalay. Ken maysa, jak kayat apanawan ti sigud abalay tayo. Ta isulaengen tinabati apakalaglagi pak iti daydi tatang mo. Wan angam amangan numarigatan kayo. Apay ko maamarigatan nak. Ket isumet ti nakairwaman ti bagik. Agkapsutak ngamin no agtugtugawak laeng. Saan akas ijay basit abalay. Anapalawlawan ti mula anateng ken mas masitas. Ado ti pakakumikumak ijay. Dito'y ngay, awan mo't kuko kanak ko. Alangaron nanang. Basta diyo ko maabusuan ti bagayo ha. Amangan numaipada kayo ti dadi tatang. Nabaybayan na ti salon at na gapo iti sobra a kinagagat na. Wen, didak pakadanagan anak ko. Ruby, inggatangak ni nanang iti agas pang maintenance na kas kada vitamins. Ni, nagadumot dagitan manong. Wen, tapno dala ta stock na. Napanana ka di. Katamo mo na. Adamanan ijidaan abalay. Wala. Siya akong timangipan ka na gito eh. Takita no kasano ti pamayan iti daan abalay. Taparenovate ko laengan. Day, adda ka magayam anak ko. Aglinong kayo pa'y nanang. Permiti darang ti init ang mga nagsakit kayo. Wen, nalpas kunti naramid ko. Insimpak laeng dagiti mulak ang masetas. Nagadumot gaya man ti masetas yun dito eh. Kan, anong ti mula yung anateng dito paraangan nyo ah. Wen anak ko, dagita ti pakakumkumikumak. Amumot akas to'y ti pagaayat ko ngar aramiton. Sakon to ilako, numabalinan amay lako. Di kay unay agbambanog. Agina na kayo kidi. Sapay umadanin ti kasangay yo. Ha? Ay wun gayam. Dandani man nalipatak ti kasangay kon. Kasano, katila pa kakumikuman nyo nanang. Happy birthday, nanang! Ay naagyaman anak ko. Kinunakmet nga uray di kayon agsagana. Ngem nagadumo latta ti inluto yo. Nanang, sana mabalin nga awan sa gana yo. Ta inawis mi amin agagayem ken karuba tayo. Agyaman no kasta anak ko. Oh, adto ti regalok kada kayo, nanang. Relo. Ha? Ay nanginan sama da ito anak ko. Naggastos kayo pa ilaeng. Sana balian nangina, basta para kada kayo, nanang. Dahito yung matirigalok nanang. Quintas. Tunay na ito eh. Iso nga aywanan nyo. Ay sus, nakaamamak ti agsuot iti kakasta. Nginginaan, amangan numapukaw ko. Sayang laeng. Ang umnupay kasta, agyaman kada kayo, anak ko. Ni, papanan nyo, nanang. Mapanak ije palengke, anak. Kas iti sigod, inakmanen i-display dagiti lakok iti pwesto ti kumare. Ay na, parparigatan nyo lati bagbagiyo iti kastangar aramidan nyo. Ay na anak ko, baybay andak ka dilaeng, ta-exercise kunday toy. Alama pa anak ko, tapno maipaibus ko dagiti lakok. Ni, apay nga kasta ti itsoram, abi? Jack mabiro kan jay kwentas ko a paborito. Sapay nangina day jay. May sa day jay kadagiti kanginaan nga alahas ko. Kat pang berbero kan tangarod iti day tangay. Sapay naglawa datoy mol. Nakaragragam kumangay. Imbag kumanohan lang nga ito tinapananta. Napantapay mo't ije paleng kitadtay. Jesus, sayang day jay. Ala, unan tangaron nga biro kan itoy mol. Ngamnawan, masapul nga agsublita ije palengke. May salang matiamok nga napananta ije ay. Sige yan ha.
Adatan ito'y palengke. Anyat kita maid ta. Friend, nakita kong tineklis ko. Ha? Ayan na. Day tama no? Nakasuot di ta kasangsangom abakat. Mabigbig ko lang unay. Iso day tatay kwentas anarigreg ko. Ha? Nay, anyat ibagbaga mon, ma'am. Ala, kasano ngay nga ada kumakanya na? Si kaabakat, ikatam day ta insuot mo ak kwentas ko. Day tagay narigreg ko. Nay, ma'am, kukwak day to'y akwentas. Di kan aglibak. Amom ka di, numano ti presyo na day ta ak kwentas, ha? Ma'am, regalo ti anak ko day to'y kanyak. Imposible. Itikas ta alangam. Kabailan ti anak mo ti gumatang itikas ta kangina ak kwentas? Ha? Jackpot yan! Pudno ti kunak, ma'am. Di kay kumabot agpabasol latan Tawan mo't pamanaknak yaw anapidot ko day to'y. Ay, wanmat nga ang paiso, abi. Awan bibiyang ko! Basta kwentas ko day ta, period! Ha? Mapantayo iti istasyon ti pulisya! Sir Police, day ta abakat, tinakaw na ti kwentas ko. Nagbatad, ta nakasuot pa'y lakan ko na. Ha? Mabit lang. Oh, daytoy sir. Daytoy dagiti ladawan ti kwentas ko ang nakasuot kanya. Sir, awan amok iti dayta. Saan agaputa bakit kayon? Kat saan kayon atutupan? Pilyon nyo, titak-takawan nyo. Baka mat nga minupod no nga regalo di anak na kanya na dayjay. Imposible makagatang ayang mo't ni anak na itikas jay kangina ang kwentas. Ay, pinanawan tamot tan ijay police station jay bakat. Kat di nangarod kayat nga itad ti kwentas. Ipatangken na a regalo ti anak na dayjay. Ha? Adun ti modos dagiti managdakdakes ita. Uray babakit no agkapoy-kapoy ka. Kabailan da ayalis nga lipuspos mo. Ngam saan nga agkuri kanyak dayjay. Ha? Bay amabalod tapno agnakam. Sige nga Roden, umunag kan itabalayo tag-awidak matan niya. Ha? Ala! Oh, apay? Anya nga data sumil sila pitabay ti dapan mo. Ha? Ala ka! Daytan sa madya kwentas mo nga birbiro kam. Uwan nga peso. Kasano nga da dito eh? Ay na, kat siyempre ito'y tinakaragragam Kasano nga yan dyan pinabasol mo nga bakat? Ay, mabainak matin nga agsubli jay police station. Si kalaangan ti mangipalawag kadagi ti pulis. Makaamukan nga grason. Mabainak. Alan pang-asim. Nanang, apeng anda kayo dito eh. Anak ko, pinabasol dak iti awan kinapudno na. Ibagbagada at tinakaw ko to'y kwentas nga inregalo ni manong mo. Anya? Ayan tinangireklamo kada kayo. Kalaat matlata na pimanaw. Ay na. Kapunti, agkid daw iti pasensya. Gapo iti inarami jay gayam ko. Ti panang pabasol na kanyayo. Ay, nabirukan nan jay necklace na. Kapadpada na ngamin data kwentasyo. Anya. Ayan ti gayam mo. Ape asan nga iso ti umagkid daw iti pasensya? Ape basta agpabasol latan itawan mat kinapudno na? Miss, pasensya kayon nga talaga. Mabain ka nung amin ti gayam ko nga agsublid, toy. Mabalinda kayong madakaswan iti kasta nga inarami, Jo. Basta agpabasol kayo latan. Ay, nasaanan anak ko. Diyak kaya tiriribok. Ay, sorry nga talaga, ma'am. Inawatin ni Emerson ti friend request ko, yan. Unayin, hamo pa'y lagayam nga nalipatan da diya nga lalaki. Nagadupay ket din ati message ko ken kuana. Ngam di pa'y nagreply. Ngam ita, inaccept nan ti request ko. Kat mayat, ano kasta? Kinig daw ko nga rod nga agkita kami. Ni, si kapay mo tinag first move. Inuray mo kumamat nga iso, ha?
Kaanon tupay nga inurayak. Nagbayag tupay nga agsin ka dagiti message ko. Daytan tuket ag first mover. Papa na Manong, nakapulnas ka mat. Adda sarakak, may sa agayam. Ibagam tulatan kanina ng harimuarak. O sige Manong. Ay, adaman na ijay old house. Ijay langan taayuyang na Manong. Saanin ang mapmapan ijay palengke. Tanadidigran sa itinapasamag kan kwa na. Ipapawit na langan dagiti lako na anateng. Rumbang lahi nga saan na mapanidjay. Taamangan na maulit tinapasamak. Ola, pakibagam tulangan na rin muarak nung sa pulanak, ading ko. Hi. Sorry naladawak samat tan. Nabayag ka din? Okay lang. Awan anyaman na. Kasangsangput ko matlaunay. O ala, agtugaw ta. Agordera kon iti kanan ta. Anyat kayat mo gayam nga orderan? O agpili kan di ta menu? Kompormen. Sikat ni makaam mo. Jakon kayat tagpalpalikaw, Emerson. Saan ko siguro apakababalawan? No ibagak tipod no amarikrik na? Ha? Marikrik na mga. Agayatak nga minken ka. Crush ka pa'y iti damo ang nakita ka. Ha? Sika, awan ka diti panagayat mo kanya, Emerson? Napintasak man Dita pala agam ammo unay. Agayat kan kanyak. Makulkulapan lang ti panunot mo, Abi. Saan? Pudpud no da ito amarikrik na. Talagang agayatak kan ka. Abi, Oh, anya nga Adda ka di matrik ng kanya? nay dumdumamat day ti ababae. Isumat tan ti agaram. Manmanumat ti kastoy. Oo, kitkitaan nakmatlatan, Emerson. Marunawak iti kastaki na pigkat ti panagkitam kanya. Ola, ituloy takit di ti mangan, tani. Kagundwa palat na ibusta. Ay, sorry Yana Saan pa'y lang ang matuloy ti pagnata ita? Inawagak ngamin itay ni Emerson. Kat imbagak ayam amunak iti pamilya na. Kat imanugot. Agalanganan, ngam, pinilit ko. Iso anagwan matlaang. Ay na, excited ang sika. Meeting the family stage kamitan kin ni Emerson. Panagkunam ka di, kat mayat ti kastoy asuot ko. Ay na, nagkaiting unay datang palda. Anya mat datang palda ngay. Tumanawan ti saan nga rumbang nga tumanaw. Agpalda kalangan itinagay-gayad. May mayat pay. Anya, kasla akla mabukbukal, no kasta ti pagbandok. Oray saanan. Abi, iso ni nanang ko. Nanang, isumat ni Abi. Gayam ko iti social media. Ha? Da kayo, nana? Agmano Ala anak ko, da kayo latan ti agsasango. Mabainak ang makisango kan kuana. Ne, apay mata natin makdar kayo, nanang. At dapay ngamin aramidak ijerwar. Da kayon tagsasarita. Emerson, sumurot ka no madamdam kanyak di tarwar anak ko. Wananan. Nagpaot mati pa nagsarita yung kininanang mo, Emerson. Abi, Emerson, yak makapagbayag dito Tadapay gayam lakad ko. sige. Agawid kan, Abi. Kat di kan agsubsubli dito iti uray kaanuman. Ha? Abi ka di, Emerson. Pasensya kan, ha? Ngam daytoyen ti maudi ayo umay mo dito balay. Nagsakitan day tanga ibagbagam, Emerson. Mas doble a sakit tinarik nami. Idi makita mingag sang sangit ti inami gapukin ka. Kat aging gaita. Kasla na trauma iti napasamakin ko na. Ti panang pabasol mo ken kuana iti saan namot nga inaramid. Pakawanan na ko ma. Diyak amo nga inamgayam ni nana. Lading itak. Ngam jak kayat ti makisiningad iti kasken ka, Abi. Iso apo manaw kan.
Yan, Hangkan nga agsangit, abi. nagsakit nga minti barukong ko. Nabay na nakiti gusto. Katanya nga ron ngay. Aklo namlatan ada nga gasat mo. Leksyon kanyam diata. Agbalbaliw ka nga minan. Tanangam ti pa nagsasaom. Hangka nga basta mang pasakit iti padam nga tao. Yan, Di bale, ta adu pa'y ti lalaki ta. Basta agbalbaliw kan Adu ti mairitok kanyam. Nasisingpat nga lalaki. Yaya Belen, maanusam ka di pa'y tagpay kas babaunan dito balay. Akawan napigsaak pa'y mat, Ma'am Abe. Mabalin ka di adida kun awagan iti ma'am. Abi ko nayo kumalatan kanya, please. Ako, si katimakaam mo, Abe. Pasensyaan da ko ma, no ado tinagbasulak kada kayo. Sorry itinasakit ang panagsasaok. Ngam ikarigatak ti agbalbaliw yaya. Ikarik abaliwa kung tinagmading ugalit. Promise yaya, saan kayo nabukawan? Agsingsing puwet ako niya ya Belen. Kat agyaman na, tauray kas di ti kinauyong ko idi kada kayo. Saan da ka pinampanawan? Da kayo lang tibabaunan abim mayag dito'y balay. Ay na, agyaman akabalasang ko. Tanakamiris kamatlaangan. Kat ikarikman, sa anak ka pumanaw dito'y, aginggat ka ba ulakpay tagtrabaho. Biyag, ti tao. Marigatan akon nga agbayad iti renta ti balay dito'y Bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawid talangan iti lugar may. Sikaman, Agsapulaklangan iti sabali a panggedak iti lugar may. Kabaulak mo't trabaho iti construction. maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apanggadan ta dito'y Bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay. Kat, adda nga rod pag naedan ta iti lugar yo. Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaig ta pailaan ka dakwada Lakay. Day ti pangedeng ka, Faylay. Saan nga umdas ti matgadak dito'y Bagyaw? Iso nga agawid talangay iti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayaw, kanakan. Nabayag mo't apanawan ti panagtali na udyaw jay Bagyaw. Awanan tay, agpagpakaasi ako makipagnaid kami palang kini Feli nga asawak dito'y balayaw. Sana parekot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam. Agyaman naklaunay, antil yun Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na, mabisin kami ni ti asawak. Wala mabit lang nga raw, ta inak agluto iti kanon niyaw. Inak man kit ditiliwan di kakaiso na manukaw. Agyaman naklaunay, antil yun Dukas ta si Mangput Dabong kenti asawa na dito lugar tayo kabagais. Wan kabagis. At dada ita ijay balay ko. Nangina ka nung amin no agabang da ijay Bagyaw. Isu nga imbaitan a dito'y lugar tayo. Kastaya. Mapanak man nga ro dijay balay kabagais ta nakman kitain ni Baong akaanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalata. Ingkamot iliwan ajay kaanakanta. Ay waintan na bayag a panawain ajak nakit-kita. Sa nga pulon sa tawanan. Ay na, maragsa ka na ka makakita man ang kang kabaong kaanakan. Kastak makang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, limakay mo't na taon, Nagado tao bang kaon? Sana madlaw limakay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na ditatangkaw.
Kasaya! Ay, kabsat ko nga raw, di kayong ingas ka. Kahit awan ka di pa'y ti anak yaw kin ni Filay. Ay, awan pa yung kal. Anya! Siyak ti adda parikot na ang kal. Isong aging gayt ha? Awan pa ilaan ti anak mi? Ay, kat makabukal kay tulata, barok. Agkararag kayo kin ni Apo Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle, wen kayam, no kasapulan nyo titulong ko. Umasidag kayo laing kanyak. Agyaman na Uncle Siano. Di kayak babay ni tiyasawa mga umasidag kanyak. Uray no nakurapay lati pa nagbiag ko. Damad latamakan ko Uncle, ado ti mulak anat natay nga di bangkag kao. No kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkay lata mga alay di bangkag. Lakay, doon alawas ta dito'y lugar yo. May ibos matan ti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito Gaputa adumot itadangkel siya now. Kan makipangpangan tamot dito'y balay ni Antilio na Kababain, lakay. Mangnamnama talatan kadakwada. Anya kumangit ipagbainam kat kakabsat mo dahil ditatang ko daan tiluning kanang kalsyano. Uray pay. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antiluning. Agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dila ang bakit. Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadak at damot pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakan ti alutim ni ti likudan ti balaya ang kalsyanaw. Ay wain baraw. Diyak na mulaan daytay tinatanggap po ta. At damot tan di bangkag ko asokso kaya. Kaslamayot amulaan ti balaya ang kalsyanaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan baraw. Mabalin ayamit nga imula ti balay. At ti kayat ko asawan ng kail. No mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total bakantimot day taaluti mangkal. No palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita di agpatakderak. Ay sana parekot day ta baraw. Mayatak lata. Patakderam iti kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman nag-angkal siya na. Wain kahit kau. Agala ka pa iti kawayan di talikod Ay na, agyaman nag-angkal. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramata. Iti kalapaw ka. Agaramid mat gaya man ni Bong, iti kalapaw ijay likudan ti balay mau kabagis siya now. Wain kabagays. Nakisarita kanyak patakderan na iti kalapaw jay bakanti alutek. Imanugo taklatan at awamot sabsabalay. Kaanakan tama. Sa bagay matkit di kabagays. May mayatay no dabukod da pagtaingan iti asawa na tapno marami damot ti kay kayat da nga uray kalapaw laeng. Ay katuan sana balay. Tanalaing mat karpintero ni Bong. Amuna tar-aramidin na. Wain kabagays. Sa may sa nabayagan abakante na jay alutay. Nagsamagpaikid din ata, jak maruruutan, jak madaldalusan, ang mga no pagumukan pa ikati ulagan Mala, nasayat mat nga raw, no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha? Manipod si mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya? Jay matarak tigat-gatangan ni Bong, imbes kumasi daan no bagas. Ayun na yan. Jak mo kastagayam ka ba, guys? Di mo amo tadi mo mat idamabambantayan. Nalaing mat gayam nga aginum iti arak ni Bong. Ibusan na jay may sa ating ngadan. Anya? Kasladanum nga inuman na jay arak kabagis. Dinsa pa yun agangus. Nagbiit mo nga naramid ti kalapaw mo, baong barawk. Kasla kaano lang ang patakder mo. Wanang kalsyanaw,
Mabalin min apagnadan ka ni Felay. Ay, kahit mabalinin ata dalpaskat nga rudain. Nagpintas akalapaw, tinaramid mau. Nagdalos pa yan ti arubayan. Unang Kyle, nagtinulong kami nga agasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya, tilaang parekot ang Kyle. Awan ti kuryente may. Ay, huwag ngagpaisaw. Ay, ano sa inyo pa ilang tiyagsilaw iti lampara tinapatag at dan bukod yaw abalay. Huwag makidiyang Kyle. Ay, huwag gayam. Pabuludan dak man pa ilang iti bagasyaw. Isublik mo't ladagaw sa paman ang makasapulak iti panggadak ang Kyle. Ay, huwag na baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga agasawa. Agyaman hak, Uncle Siano. Kanayon mo't nga awan di tabalay da ni Baong kabagays. Napan iti trabaho na kabagays. No kasta, at dan trabaho ni Baong. Adan, simrek karpinteraw iti may patpatakder a balay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wen, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaiano. Nasayat mo't nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta, kabagays. Napanan ni Baong Filay. Saan pa'y asimang puwet, Uncle Siano? Ay, maliman. Ang di pa nagawain. Ay, sigurado anabartek manin no sumangpuet, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartek. Ha? Anya ti kayat mo asaman? Napudot ti ulo na numabartek, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idiadda kami pa'y ije bagyo. Kastagayam. Itala nga namwak na itaa. Nadaan nga agpaiso iti trabaho. Ang bigastos na mo iti arak di sweldo na. Uncle, Damot gayam sana nasaya at nga ugali ni Baong. Igatang na iti arak ti matgadan na. Nagalasan. Isagan akong dagiti awit kaya bangkag kaw. Mangal dawak to umatan ni Jay. Psst. Psst. Ha? Asino yung mga sit-sit-sit kanyak? At damo nagang ko Ay! Sigala kay! Umasidag ka man ni daw! Ha? Nagbastusin ni Baong. Isumagayam ti mang sit-sit-sit kanyak. Umasidag ka ni ko na! Tiyawanan ba na Baong? Paiman? Awan matay interes respetom kanyak, Baong. Awan babayin mo Sigala kay kunam latamot din kanyak. Relax! Di ka din akong ungat Uncle Siano. Kastagayam to galim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpet ka. Pasensya ka, Uncle Siano Lambing ko lang kang kadayta. Anya lambing nga sasawab. Kuangkal, dumawat ako may ti pulutan. Naibos nga nandiyan pulutan kaw. Sinalbag ka. Siya payasan nga inomiti arak ti pagdawata mi ti pulutan. Maturog ka kay dahin. Tanay, nabardak ka. Kasta timbagakan ka ni Baong kabagays. Wen, kabagis liunaing. Nagalas magayam ti ugali na mabartak. Awan respeto na. Na tiawanan bain Abong. Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solarmaw. Ngam kasta aramidan na kan ka. Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan raken. Awagan na mulatan tinagan ka. Lakay siya na. Kuna nakiday. Kay ayan na ngay nga raw. Pinanawak nga gininaom nga may sa ijay sirok ti salamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinitsitan nak ngam. Linaplapdak lang ti bagay kabagays. Talaga ang masurona.
ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbain ak feli. Dumaw-dawat ak lang matiti mapulutan no adda. Wanangam saan ko maakas dyan, ti pa nagsasaom. Awan respetong kini Uncle Siano. Sumadan ka man! Di ka nga rod ang pungtot, ah. Bagbagaan ka. Ngam di nakmatdangdang. Ah! Anay ko. Alala. Apay nagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa lang nga sipat ti maramanam kanya. Nawatam! Apaya limbitam day ta makanawan na pingping mao filay. Di nang ranak ni Bong, Uncle Siano. Anya! Maaramin ni Bungday takang ka! Wanang ka, nabayagan adang ranak. Anya! No, di na maguston nga ibagak. Agkabilatan. Ay, kastagayam tiyar aramidon na kang ka. Uncle, Sana na saya ati kasta. Diyak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidon. jak maaramid day ta, Uncle. Amangan no ad-ad na adang ranak. Anya! At dapay saan nyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. Kastaya ka ba, guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo. Ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay sularkaw? Ay, saan na mabalain? Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na. Agyamanak, tembagam day ta ka ba, guys? Nagtagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti sularkaw? Ay mabiit laeng kabagis. Kasaritam tulatan inton saan anabartek. Amangan no saan nakamutla denggen. Ay, siyak ti makamo ka ba, guys? Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay sularkaw? Di dalag babain? No, malpas kayo nga ginaw, pagawi demaun, dagiti barkadam. Anyat parikot aya, Uncle Siano. Saan da kamat nga anwa na? Yak kayat nga daagi inom dito'y arubayan ti balay kaw. Iso apang nga asem, tapapanawam taon dagiti babarkadam. Makita mayat nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain mayat no papanawag latan dagiti babarkadak. Saan ko manatangken ti ulom baong? Impalubos ko agpatakder ka iti balayo dito'y sularkaw. Angam, di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kayat mau. Anya? Sapay ko ba saan mo asintiran timbagakan ka, baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan kunak, tani rabio na yun. Yak kurso na dati pa nagsasao itay ng kalsyana. Ha? Tiyawanan ba inalakay? Iboy-boy nakit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Payman? Ay nga tiramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay. Makatuturo ka taon. Adalaman ti rabi ay. Nabanuga ka nagapo iji bangkag ko itay. Rumor ka man, lakay siya, no? Nibongyag pukpukaw kat makaong ungat. Rumor ka kuna! Oh! Ay, sinalbag abaw. Kung kugtaran na matantiri daw ka. Dadailag tiri daw mo! Oh! Ay, naluktan ng tiri daw. Uncle Siano! Tumpak kayo ni Titawa! Nagbatan na kayo ni Bong! Ay, wan,
Tinggal baga bang umay nakmatan tagbatay ay tumpak ako ni Titawa. Agsubli ka lang siya! Huston bong, di mo dangran niyang Kalsyano. Agawin tan. Diyak magustuhan din bagbaga na itay. Ti amo na nga ta, kat kabain ko ti awanan bain alagay. Anya ka din ti mapaspasamakan ka bong. Kabsat ti amam ng Kalsyano. Sular natin ang ipatakdaran tay iti balay tan. Manya kumano kabsat na? Bong pangaasim, di mo pagaramidan iti dakas ng Kalsyano. Agpakpakaasiak, bong. Ay, Diyos ko! Anya ka din da ito ang mapaspasamak. Demonyo mo't gayam da iti akaanakan ta kabagis. Ay, huwag ka pa guys. Imbaglakit din ata nakataraya kinirabi ay timpuakak ititawa. Talo saan latayak kumaitan. Anya? Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Diyak paikit din na puutan nakadano nagpagaya may niti kasabaan naglimlimang. Anya? Ay, gusto unay abutin ko itirabi kabagays. Kahit anya ti planom ita kabagis. Agawitak, ket nakasarita na dyan, demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, agandad ka kumakabagis. Nausawan mo't siguron ka ba, guys? Papanawag lang ni dahi ti sular ko, tapno at dagong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggap nakpayay na tagbatan ni Dirabey. Ket, anya nga rod ti kayat mo mapasama kita, Uncle Siano. Tiyak kayat ti mababaynan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito sular ka. Pinatgan ka. Sa anak balin anaimot ka na kayo nga gasawa. Nagtalagak kang kagapota ka anakan ka, hanggang kas tumi lagayam ti subad mau. Kapulain ka na bainan ka ako nam? Isa pumanaw kayo lain dito yung sular ka. Anya, nangig mo ti kinunak. Alain nyo amin lain, dagiti gargarit yaw. Kat pumanaw kayo dito yung sular ka. Saan amabalin ang Kalsyano? Saan kami apumanaw? Anya! Imanugot ka nagpatakdirak niti sular mo. Sa ita? Ibabawim? Sana kas ka rin ti pumanaw. Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami iti asawak. At dakarbungak amang papanaw kada kayaw. Gaputa sular ko da ito'y bawng. Anya? No, nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam? Kabalan naggaya matagbatan. Awan babayin mau. Basta, saan kami pumanaw dito sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak ang Kalsyano. Anya? Nagkarit ka matayin baong. Ala, pumanaw ka ng Kalsyano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tira aramidin, Feli. Di mo matan garawan ti kan kanam. Awan ganas ko amangan, bong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo anaimbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manan. Saan ka di aday ta ti pagsaritaan ta, Feli? Maan gagit din. Oh, lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtang. Kakuyog dagiti pulis ng Kalsyano. Ni. Anya ti kahit asawan da ito eh. Pangasim ang Kalsyano. Di na kumamot pa'y balod. Masyan ka kumakanyak. Ita, amo maon ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti nakaimatang iti daramid mo kanyak idirabi ay. Ti asawam mo't laeng ti agwitness. Kaya't nakapatayan. Isumay ta.
Indarong kan! Agpagpakaasyak, Uncle Siano. Kaanak-anak, hindi na kumamot pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang kadaytoy nginaramid ka. Tapno makamiris ka adakkel abasol, tinaramid mao. Tinandanim pa ng patay kanya. Pakawanan na, Uncle Siano. Sinadanak ngagbaliw. Basta isanod mon tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbaliw ti pangidyang kao? Naskan na madusa ka? Gapaw iti naramid mo kanyak! Biyag ti tao. Adda akong dito silid ni Mama. May mas titurog na. Nasiputak tinangidulinan na itilakasa. Anaglaw ni Diado nga alahas na. Numaalak na jay. Daklakit di akwarta. Dinak nasiputan ni Mama. Tamadlawa na katurog. Kan may sa agkakapsutan. Sa dino pa'y kumatiturong na ngay. No di kan patay. Santo siyakto matlang ti pangipatawidan na iti saniko amamati na. Anya ko matidakas iti aramidak ngay. Una aklang mat. Oh, just kintumat ngamin na di akong parek. No di nakimpan di kasino. Saan ko madakkel tinaabak kanya. Ne, Sir Saldi. Anyat kukuin nyo dita closet ni Mamayo. Awaran bibiyang mo. Aguli magkano kayat mo anasaya at kakanyak. Amangan no siyak ti ung tanim am dita, sir. Sapay di na kayat nga da sumrak dito'y kwarto na. Malaksid kanya. Aguli magkakunak. Adeta. Nakita ko to'y lakasan ni Mama. Talaga gayam anagado ti iduldulin ni Mama agameng na dito'y. Oy, sika babaunan. Aguli magkalang ha. Di nakipulpulong ka ni Mama. Nawatam. Ne, nakaring kayo magkayaman, Mama. Bambantayak to'y babaunan. Ta sipsiputan na tilaka sa'yo. Allah, saan apod no da ita, sir? Agpay sumat. Aglibak ka pa'y lang. Di takay manlangan. Saan apod no ti imbagan ni Sir Saldi, ma'am? Di ka madanagan, tamo kon ti ugali ti anak ko. Saan laanam na minsan at tinakawan nakday jay nga anak ko. Nasiputak nga minti isasarak na dito'y sila Diyo, ma'am. Iso asinurot ko. Agiamanak, Betty. Di ka madanakan. Tadyak basta mamati iti ibagan ni Saldi. Tamamukan, nasingput ka. Ma'am Ditas. Ay, di na amo ti agimanihar iti negosyo da itchay nga anak ko. Kasanun tulangan ti biyagda no awa na kon. No apay mat ngami nakas ti ugali ni Sir Saldi, ma'am. Saan ang mapagtalkan no may papan iti kwarta? Pudno da ita. Iti kinabayag mo nga agserserbi ka na kami. Amo mo no anya ti galad ti anak ko. No anya ti kayat na. Isulatan. Wan nga ron, ma'am. Marikrik na, Betty. Saan ako ngagbayag dito irabaw ti daga? Ma'am, di kay kumaagsao iti kasta. Agbyag kayo pa'y iti napaot. Di tayo mat magawidan. Noan niya man ti pagpatinggaan ti biyag tayo, Betty. Ngamsak bahay nga ipulang ko ti biyag ko. At ako makitawakan ka. Anya dayta, ma'am. Alaam ti lakasa anabayagan nga idultulin ko. Diyak kayat anisaldi ti pangibatyak iti dayjay. Ta sigurado nga isugal na laang. Ha? Diyak pa'y mat mabalin nga italakin ni Lawrence nga apo ko. Taubing pa'y.
Kabalan pa'y lang ni Saldi nga utu-utuan jay anak na. So asikan ti pangibilinak iti dayjay, Betty. Ma'am, mabutengak. Di kagtanag. Sakbay amamuan ni Saldi ti amin. Nasken ang makapanaw kan dito'y. Anya. No kasta, saan kan ngagsubli itayan ti trabahom, Bete? Saanin na naising? Kat pumanaw tayon dito'y pag-abangan tayo dito'y syudad. Nay, apay ngay. Basta pumanaw tayo, nana. Aywan, adto'y gayam ti kwartayo. Nay, apay mananday to'y akwarta. Kunak met adi nakswelduan amang kadkadwa iti anak mo. Talibre metikan kanak ditoy. Tagatangem met amin nakasapulan me. Kas pagyaman ko iti kinasaya at mukada kami iti anak ko, nana. Naimbaglakit din taada ka amang kadkadwa iti bulsak nga anak ko. Ay, sakit di agyaman, tanam amu kayo. Ket adda libre apagyanak. Amumet nga katang-katangak ideta. Awan ke ngarod kabagyak ditoy. Talaga akas tanana. Agtitinulong tayo. Aginggat kabailan tayo. Sa bali manan a lugar ti ayan tayo, nanang. Namin adu tayo nga imakar iti pagnaadan. Pasensya ka na, anak ko. Ano santa pa iti kastoy a sitwasyon ta? Wen nanang. Uray ko mano sa anak a bulsek. Tapno makasapulak mo't iti trabaho ditoy. Ngam kastoy mo't ngamin ti kasasaan ko. Ala, di mon panunutan dayta. Aginggat kabailan kan napigsa akpay. Saan ka abaybayan, Jasmine, anak ko? Apay kasta tilangayo, papa. Ni Atty. Kadidya naggapo dito balay? Juan Lawrence. Ket, anyat kinunana ngay. Apay akas lang makaungungat kayo, mat. Isumat lagaya madyak makita di lakasa day di lolam niti balay. Dayjay mo't gayam abeti ababaunan tinang italkan na iti dayjay. Si kakano tinang ipatawidan na iti dayjay. Ket, apay nga ron na makaungat kayo ngay. No para mo't gayam kanyak dayjay, papa. Ket, amom nga ron no mapagtalkan dayjay ababaunan. No naamwak la anasapsapa. Jak impalubos ti kasdyang inaramid day di lolam. Nakdakalkit din ti panagtalak na iti day di ababaunan ngam siyak nga anak na. Naska na mabirukan ta day di abeti. Amangan mo't no inlakonan dagiti alahas. Sapay milyones kano ti balor dagiti nga alahas. Papa, isasapulan ta day di ababaunan. Bawin ta ti inana na nga alahas. Jasmine, anak ko. Iyaganak man iti danom dito. Mabit lang, nanang. Ala, inayadam laeng. Di ka agdardaras, anak ko. At tuyin ti danom yun, nanang. Kumarkaron sa matauyak yun. Di yumot ngamin kaya tagpa-ospital. Tapno ammo tayo kumanoan niya nga agas ti inuman nyo. Ayan ni nanam nga ising, anak ko. Napan manon nagbirok iti bulbulong amayanger nga inuman nyo Naimbaglakit din tadakad kaduatan ni nana ising. Ken ado ti bulbulong amabalin nga inuman dito'y kabakiran. Sulsulin nagsamat daytoy. Pasig nga unit ti tumatayab ti mangmangag ko. Saan akas ijay syudad ang naggapuan tayo. Apasig nga ungor ti lugan ti mangmangag. Apay, di mo ka di kayat dito'y nagakaran talo karanak ko. Ket kayat kulatan nanang. Ngem sapay ko matamaudin daytoy a panagakar tayo. Namin ano tayo ngaminan nga imakar iti pagnaadan. Akas lakit din adda ilamlamangan tayo. Ha? Malaala,
Ingkakitaan ni nanam nga ising, simang putsan. Naikali kun dito'y abay ti puon ti akasya tay lakasan ni Ma'am Ditas. Saan amapukaw ti panagkeba-keba ti barukong ko. Tunggal makitkitak day iti unag ti balay. Kaslada pa nagbabawik anang awat iti dayjay. Taawan talgad ti panagbiag mi iti anak ko. Numabalin la ko nga isubliklatan. Nga makonsensya akmat. Tanagkariak kin ni Ma'am Ditas. Ni Lawrence la ang tinasken apang yawatak iti dayjay. Nanang! Ha? Addaak dito'y sirok ti mangga anak ko. Di kan umay dito'y tani sumipngeten. Kaaw-awag lang tay tawa dinutukak amang paliiw iti sigod ang nagnaadan na beti. Kat anda ka no nakaibaga no sa dino tinaudi nga makaranda. Oh, naimbaglangan ta siyak ti imo nga inawagan da saan kat ani papa. Tinasayat mapanak iti imbaga da alugar. Kat sapay ko mata makita kundi sapsapulak. Nasken amaunaak ni papa. Naringatan. Ang mga nanyapay ti aramidon na kanina na Betty. Bagiti inutil. Ha? Ne, apayin papa. Agpupungtot kay manan. Inaldawlatan na kasta kayo. Kasalumat ngamin, may sa tao, ngam di na pa'y mabirukan. Sayang lang nagitiimbay bayad ko kadakwada. Awan pa'y serserbida. May samot dayjay a babae. Talagang amuna tinararamid na. Ang uray sa dino pa'y tipaglimangan na. Talaga sa pulak. Agkalma kay kumalaang papa. Kasanong agkalmaak ket agkakanat ti problema dumdumteng. Nagsiramanen tay may sa negosyo tayo. Ginuyod ti bangko. Nas ka na mabirukan tanda niya babae. Sakbay amalugi amin ang negosyo tayo. Nakalatulong na dya alahas na nilulam. Milyones ti balor na dya. Papa, mading amin tiwagas yo amang iman manihari ti daduma ang negosyo tayo. Iso ngayon inot na nagserra. Dinak man isoro, may sakamat. Unay ni papa. Gapoy ti kinagamrod na. Inot mo't ama pukaw ti amin nga daken kwa na. Agbati ka dito'y anak ko, ah? Tamapan ko tulungan ni nanam nga ising nga agala iti kayo di taig-igid. Nasken nga adu ti abasto tayo apag sungrod. Tanukas to'y ama tutudo, kat saan tayo amarigatan. Wen nanang! Numabisin ka, umuna kalatan amangan. Di na kamin urayan, taamangan numabayagan kami. Wen nanang! Didak pa kadanagan. Kabaila akong tibagik. Da kayo kiti akan ni nana ising taagan na di ti papanan nyo. Wen anak ko, maala, mapan kamin tapno makaawid kami maila adagos. Nakapanawan da nanang. Nakarikap matan ti kalkalapaw mi. Agmay may saak manan. Kastoy latan akanayon. Pasig nga uni ti bili ti mangmangag ko. Malaksid ka ni nana ising, kan nanang. Awanan ti sabali ang makasarsaritak ditoy. Maawatak matkit di tada kami mat nga ron iti sulsulin na kalugar. Ay, kaano nga tamang ngagkumanan ti uni dagiti agduduma alugan. Ni, kasla adda arim padak amang ngagko di tarwar Imposible ani nanang dayta, kat kapampanaw na launay. Adda nga tanalipatan na. Apo? Ha? Apo? Ala, asino nga ta dayta? Asino kayo kadi? Dito'y ka diti pagnanaadan ni Nana Betty alumpinig? Ha? Wan. Apay aberberukan nyo ni nanang ko.
Awan ni nanang ko ita dito'y balay. Mabalin ka din nga oraya ko ni nanang mo. Agmay saak lang dito'y. Awan kaduak. Di kagdanag. Awan da ka sa panggap ko. At dala na patag ngay bagak ka ni Nana Betty. Ha? Sige. Umunag kayo nga rod. Nanaising, kartingan tatimag na, nasken ang makaawitan. Wan ka di. Alaw mo na ka. Di na kunurayan ta nakarkaro ang mabayagan ta. Nuapay mo't nga minadi mo insurot ni Jasmine. Kasi mo't ang nabati di kalkalapaw. Agtibtib bayo ak nana. Jak maawatan ti marikrik na. Ay na, di ka ngamin agdanda nagunay Alala, agawaan ta nga rod ti magnan. Ha? Lawrence, Nana Betty, agyamanak ta nabirukan kayo matlang. kasanuan na amo am ti kaadami ditoy. Kinapudno na. Adda dinutukak amang birok kada kayo. Kat naibagada da iti alugar. Isa kinuyog ko ilan. Ayabam dagiti kakadwam pastrekam ida ditoy. Saanan, ta pumanaw kami matla adagos nana. Taore ni Papa, sapsapulan na kayo. Anya, In ka gumaak tinang sapul kada kayo. Tapno maunaak ni Papa. sika tinakaisang ratan da ito alakas sa barok. Para ken ka talaga da itoy. Iso asinal salwadak. Ket sapay lakuma, tanuan niya man tilinaon day ta alakasa. Ket maaramat iti nasayaat barok. Akas iti pagayatan day di lolam. Nana, Ala, nasken ang makapanaw kan, sakbay asumip nget. Amangan no di mon masurutan ti dalan nyo. mapan kami nga roden nana. Aywan, awatan nyo dati akwarta. Oh, tulong ko kada kayo. Ay na, saanan barok? Alan nana, alaan yun. Kat agsubli ak tumanan. Ada ka di mabali na pangkuntakak kada kayo. Kas makita met, awan kuryente dito'y ayan mi barok. Ibatik latan ti number ko. Ket no kasapulan nyo titulong, awagan daklang. Ha? Ay, ala agyaman nak barok. Itataawanan dito'y tilakas. Kasla na parutan ak iti siit dito'y barokong ko, anak ko. Nanang, mabalin tayong matsigurong ta agsubli iji syudad. Taawanan ti ilamlamangan tayo. Nauma ka ka din dito, anak ko. Saan matkit di? Kailiw ko nga mintag na iji syudad. Ado ti manggagalugan. Kan ado ti makapulapul ko at tao. Di ka agdanag, anak ko. Agsubli tayon tumula ang ijay syudad. Betty, ada ka? Ha? At tao. Ay, mabit lang ta si Ripak itibasit nga abot ti tawa. Ni Sir Saldi nga ama ni Lawrence. Betty! Nanang, Kunak no agulima kan tibiyag ta. Ngam saan pa'y matgayam. Amok nga da ka di taunay. Isarong morga. Nung di mo kaya't nga uramag tinagpasit na balay mo. Jasmine anak, rumwarkan, magna ka iti kusina. Kat ayabam ni Nana Ising, sumarunuak arumwar. ngam, kasano kayon ngay? Amangan no pagaramidan da kayo iti dakes. Betty! Dinakpakadanagan anak ko. Ala, rumwarkan, ayabam ni Nana Ising. Sir Saldi, Rumwar kamot lagayam. Kunak no orayam pala nga uramag ti balayo. Amok nga mumon ti gagarak. Irwar mo ti lakasa nga intaray mo no di mo kayat ni madaksan. awanan kanyak tay lakasa, sir. Inted kun kin ni Lawrence nga anak mo. Tanaggapo ditoy. Anya? O, apay nga inted mo? Kat para kanyak na jay. Saan aparakan ka, sir? Tani Lawrence ti imbagaday di mamditas apang tedak iti dayjay. Kas tagayam ha? Huh? Kas gunggunam anang ramin iti dayta. Uramag to'y nagbasit abalay mo. Anya, ay saan sir? Maasi ka kumamat.
Awan pag naudan min ano uramam. Tawanan ti maramidam. Day tatiganabam iti naramid mo. Awanan. Inuraman ni Sir Saldi ti kalkalapaw tayo, Nanay Sing. Jasmine, anak ko. Sa dino ngayon di pagnaadan tayo, nanang. Mala, di kayo nagladladingit, bite. Jasmine, umay kayo kay di tatulungan dak nga agkarpintero. Mairemedyo ti amin, iso di kay madandanagan. Kabaalan tayo dahito. Di kayo ladladingit, tapnusan kayo ang ma-stress. Papa, adda ka di ibagayo? Apaya simmer kayo dito silid ko. Traidor ka, Lawrence. Ne, apaya kastamot ng ti ibagbagayo, Papa. Adamot gaya man kan katilakasad day di mama. Ha? Nakaamuan nyo ti dayta. Nasara ka konti ayan ni Betty. Kat iso tinangibaga nga dakanon kan katilakasa. Ala, itid mo kanyak dayjay. Siyak tinakaisang ratan dayjay a kinabaknang ni mama. Papa, ininutan na may ibos ti kinabaknang tayo. Gapo ti kinasugaduryo. Sigurado nga isugalyo man ang dayjay. Agulima ka! Itid mo kanyak wano saan. Ha, Papa, anak dak, kabalan dak ka di apatayon? Nabalak tupay tinang sabidong iti day di lolam. Si kantulakit din nga ampon ko lang. Ha? Wan, ampon ka lang. Ket ampon nakmet day di lolam. Iso asan kayo hakab kabagyan? Iso nga ayos lang nugudasak ti biyagyo. Papa, alan Lawrence, itad mon ti kidawag tapno nasayad ka kanyak. Darasan! Maulawak. Papa? Papa! Papa, una yun dahil tiyan nagpampanagam. Kailaat mo't nanti papanaw mo. Ipatpatig kalat na nga oray kas niya naramid mo, Papa. Amok, anak ko laapan lang ti panunot mo. Gapoy ti silang ti pirak. Oh, Diyos ko. Pakawanan kumati amak. Kadagiti nagbasbasulan na. Ha? Apay nga imay kamanan dito ikabakiran, Lawrence Baro. Nana, ayan tay sigod abala yun ngay. Sa kumatan ti diding tuy kalkalapaw yo. Kan panaw ti atip na. Ay nabarok, inuram ni Papaham idi imay dito Anya? Una yan ni Papa. Dila na asyan ka na kayo. Una yan. Jaklaim pagarup akas tuy ti naramid na ka na kayo. Ala, saan abalin? Tinapatag, saan da kami adinangran? Nana, imayak, takayat kayo at tulungan. Ha? Kan wen gayam, awanan ni Papa, natayan, naatake. Anya, kasta ka ti. Pangasyo, agsubli kayo ijibalay, Nana. Ha? Ay na, saan ang mabalin? Tani, jak mapanawan ti anak ko. Kastamat kin ni Nanay Sing. Kaasimat, bakatan. Dakil ti utang ko anay bag-anakam kan ko na. Ta iso tinangkad kadwa iti anak ko, idi nagtrabaho Di kay madanagan, ta ikuyog tayo ida, Nana. Kayat kayo at tulungan. Iso nga agnad kayo ni Jibalay. Taawanan kadkadwa ki Jay. Pinapanaw mo tunay di papatinang sukat kada kayo ababaunan. Ha? Allah, nakababain Lawrence Baro. Awan rumba nga pagbainan nyo, Nana. Taamok no kasano ti kinasaya at yo. Iso akayat kayo at tulungan. Agnaad kayo ijibalay. Tamangala ak iti sabali ababaunan. Tapno saan kayo amarigatan. Baro. Alan, Nana, umanugot kayon. Takayat kayo abayabayan iti panagbagat yo. Kayat ko ti agsubad kada kayo.
Gapoy ti kinasaya at yu kada kami idinagpaay kayo ababaunan mi. Alang arod agyaman ak unay, Lawrence. Lawrence Barok, akim balay iti maipatpatakder di taasideg to'y balayo. Balayo na. Anya, ala, umdasan ti panagnaud mi iti libre dito'y balayo, Barok. Saanan ang masapol ay aramidan na kami iti balay mi. Basta yaramidan kayo iti balayo. Pag naidan nyo kada na naisingken, Jasmine. Ay na, nakababain unayan kan ka, Barok. Diya ka muno kasano ang makasubad kami kan ka. Nagsaya at kaunay, Lawrence. Subsubadak lang ti kinasaya at yu kada kami idi nana. Kat di kay madanagan. Tapati ti lote apaka ipatakdaran ti balay, kukayon tumutan. Diyak ninamnama da ito'y aramidang, Barok. Agyaman ako unay kan ka. Nagsaya at ka tao. Gaputa na saya at kayumot kada kami, nana. Biyag ti tao. Adto yung torderyo, sir. Agyaman ak, miss. Kabarbaro ka iti dati restaurant na niya. Wan, sir. Kasano ti pan nakaamom iti dayta? Nabayagan na sukidak dito eh. Kabisado kong dagiti empleyado dito eh. Kasta ka di, sir. Please, di na ko nawagan iti sir. Siya gayam ni Daryl. Anya matinagan mo? Siyak ni Hazel, sir. Wow. Maragsakan na ka makamamukan ka, Hazel? Kasta akmet kan ka, Daryl. Ay, ni, pasensya ka na. Agsubli akon iti trabaho. Mabit lang, Hazel. Ape ka di. Agorder ka di pay. Saanin? Mabalin ka din kung may kanto sukunin dito restaurant? Ha? Mabalin ka di, Hazel? Sikaan talaga, Daryl. Nagtaktak ka pay. Apay ko man nagtakta ka kiti oras para gan ka. Saan? Kaya't ko lang ti makigayam kan ka. Anya? Sa may sa... Asidig lang mati opisina pagtrabahoak iti restaurant na pagpapayam? Kasta ka di. When Hazel, dayo akmot lang dito nga ili. Naggapo ak iti adayo a probinsya. Agpada tagayam ang naggapo iti adayo a probinsya. Oh? Pati si ka? Wan, Daryl. Tigayam ko tinangawis kanyak ngagtrabaho iti dayto nga ili. Nasulinak ngamin ti lugar mi. Narigat ti agsampol iti panggadan. Iso anak kigasang-gasatak ditoy. Uray dyan lugar mi. Nasulinak matlaeng. Kasmat iti lugar yo ako na. Narigat ti agsapol iti panggadan. Iso napilitan akmat nga umay iti dayto nga ili. Daryl. Ay, wag gayam. Thank you ha. Oh, api nga gyaman ka kanya. Gaputa nagtalag ka asimurot kanyak dito parke nga agpasyar. Awan anyaman na. Adamat pa nagtalag ko kan kakat. Iso nga awan tirumbang apagdanagam. Ha? Tatang? Wen, Hazel, anak ko. Agyaman akta nakasangputak mo lang dito pagdagdagusam. Ay na, nagbayag ti biyahe. Imbag ta nasurutan nyo dito pagdagdagosak, tatang. Nagdamag-damag ak akadagiti karubam. Imbagak tinagan mo kat amuda ka magayam. Kasta ka di, tatang. Mala, sumbra kayo Amok nabannog kayo iti biyahe. Ay talaga anak ko, nabambanugak. Magyamanak. Nabsugak mo laengan. Itay kat maulaw ako ni Tibisain. Agasam nga itinam nga oras nga biyahe manipod di lugar tayo anak ko. Nasayat mat nga rot na nabsog kayo, tatang. Ay, wan anak ko. Ay, adugayam tinatang kanda dumapay amakmakan ngayon sang pet ko.
Saan ka matin nga parikot iti bagas na dawit kaw? Agyaman nak tatang. Ay, kahit kumusta mo nga iti trabahom ditaw. Nasaya at tatang. Nasingpit di akin ko kwa iti restaurant a pagpapaayak. Ay, kanasaya at Ang awan ka diti trabahom ita. Adda tatang, rabi iti dutik ita. Anya, ay delikado ano rabi ay. Ang mga makarana kay di managdakdakas iti panagawid mo kat pagaramidan da kay di maday. Tatang, Naskain nga itulod kay pagtrabaho a misail. Narigatan. Dito'y gayam ti pagtrabaho am a restaurant. Naglawan a restaurant. wen tatang, bak nang ti akin ko kwa iti dayto a restaurant. Nagadumot ti tao ijay unag anak. Sumrot kayo pa tapno makita yu an naimbag ija unag tatang. Ay sana na nakaw. Ingkakit diag trabaho. Agsubli akmata ni ti dagus mo. Sige nga rod tatang, agan-anad kayo Bigat gaya mo no gawawid ka. Napuyatan ka na naggapu iti trabaho. Okay lang tatang, nairwama ko nga agawid iti agsapa. Wen angem amangan no makaala kamot iti sakit mo no kanayon kang agpuyat. Saan mataka na yun arabi iti jutik tatang? Agbaliw-baliw ti jutik tatang. Aya, Ay, nakaturturog akong tatang. agar mo sarkapay nagluto ako ni ti kadam. Nagarmusarak itayan iti restaurant tatang. Sige, umuna kayo latan amangan. No saan kayo pa'y nagarmusar? Naimbag nga orasyo, tata. Ha? Sino ka? Siyak ni Daryl, tata. Gayem ni Hazel. Kasta ka day? Uwan, tata. Adda ka din ni Hazel? Adda di kusina ti anak ka, Daryl. Anyat masapul mo kang kuana. Kwa tata? Umay ko kumapasyaran? Sige, sige. Sumurek ka, baraw. Si Marong kargayam ni tatang mo, Hazel. Wen Daryl, talon nga aldaw na dito'y dagos ko. Kasta ka di? Kaya't nang tiag subli iti lugar mi, jak pa'y pinalubusan. Nasaysaya atin no adda dito'y dagos ko ni tatang, tapno makitkita. Apay, awan ti mangkita kan kuha na iti lugar yung akapsat mo? Awan, agmay-may sa aklaang nga anak. Nasapa apin mo say day dinanang ko, gapo iti nakaro a sakit. Kasta gayam. Naitatiag pa iso, Daryl. Dua kami laangan nga agbibiyag kini tatang. Kan may sa, jakmatin kayat nga agtrabaho pa iti talon. Gapot na lakayan. Agpada tagayam agmay sa nga anak. Ha? Anak-nak iti kinabalasang ni nanang ko. Sigun kan kuha na. Idinaaman di lalaki ang masikog ni nanang. Saan ka nung matan ang nagpakpakita ka ni nanang ko? Anya? Wenesel, sinikugan lang dahil di lalaki ni nanang ko. Iso di makala ka bastardo. Awan na dakalak nga ma. Kasta ka di? Kasta nga rod. Ngaming karkarigatan ti inak tinangisakad iti panagadal ko. Nagsakripisyo, tapno makaadalak langan na imbag. Daryl, Kinapudno na. Panggap ko matan nga ala ni nanang ko dito yung ili. Tapno saan ako nga agsubli ti lugar mi. Saan nga mi na mapanawan ni nanang ti balay mi di probinsya. Isa marigatanak ang mga lokoy kan kuha na nga umay dito eh. apay akit kita ang matlatan ni Daryl, tatang. Gayam mo ka nila ang day talalakay wano kayan ayat mau. Gayam ko lang ang tatang. Napasig kami lang ang agsarsarita. Kasta aya. Oh, apay amin mingming ang manan ni Daryl, tatang. Kwa anak kau. Kasla nga min nakit
kita ko ni Daryl. Anya? Yak la masigurado no sa dinaw tinakakit kita akeng kuana. Ang mga nukaruprupa lang ni Daryl day dyan nakita yun, tatang. Siguro Ala, agsublikan iti ayan na. Tasya akong timakaam mo nga agaramid iti meriendayaw. Rabiin, Daryl. Di ka kadipi agawin. Hazel. Inig ka, Ma'am Tiimak. Sana kung nagpalpalikaw pa ay ayatan ka. Daryl. Sa pala ko ma. Tadi nagkagura iti panangipudnok, iti marikriknak para kan ka. Jak namnamaan nga ibagam kanyak data, Daryl. Hindi damo pa ilapan nakakitak kan ka. Nakarik na ako niti ayat. Sa pala ko ma. Dadamat ka imudingak di tapusom. Nabayag kayo mo't ang nagsarsarita ka ni Daryl e di Rabi Hazel. Tatang, Madlaw iti rupa manaragsak ka na kaw. Anya ti kayat asaun ti panagisem mau. ay kwa, awan tatang. Di yulatan ikaskaso tinadlaw yung kanya. Anya saan nga kaskasaw. Sa balay, ti kay papanan ti panagisem mau. Adda ka din nagkinawatan nyo ni Daryl. Kwa, tatang. Nalaw ready na konsong bataan ang muklatan nga da nagkinaawatan nyo ni Daryl. Kumusta nga tanjay balay tayo probinsya, anak ko? Ninanang mat. Kasangsangpat yu pailaang dito Ngamdyaman balay ti pampanunutan nyo. Pampanunutek lang dagiti taraken ko apusa kas kada aso ijay balay, anak ko. Imbilin nyo latta ko man akadagiti karuba nanang. Ay, nalipatak nga rod nga imbilin dagiti taraken ko. Sana balay, ta sa anak mat lang agbayag dito'y dagusmaw. Anya asan nga agbayag? Agyan kayon diti dagus ko nanang. Agyan na kayo kit din. Siya kunti makaammo kada kayo dito. Ay naanak ko, jak lakit di kayat ti maiken dito'y. Jak na irwam nga awan ar-aramiden na. Di agbuya kayo iti TV, wano saan, mapang kayo agpasyari di mall. Ay naanak ko, sayang laeng ti kwarta pagpasyar ko. Nagregat asapulan ti kwarta ijay lugar tayo. Isu nga rod asya kunti makaammo kada kayo dito, nanang. Saan yun napagparikutan ti kaninyo? Anak ko. Ala, agin na kayo beet. Kalpasan na, intay mangan iti sukik a restaurant. Anya a restaurant asasawam ay sus agluto aklaangan iti kananta. Nagastos ti mangan iti restaurant. Italaang matday ito. Saan matakanayon, nanang? Saan kayo ngagtaktak pa'y ngagluto iti kanintayaw? Pay ko nakon, intay mangan iti restaurant. Ay naanak ko, naglawa mo tanda ito a restaurant. Nagado ti tao. Uwad, nanang. Oh, mangkita kayo dito minaw, no anya ti kayat nyo kanang. Anya aminaw. Day tama na, oh. Ah, kita nyo dito, no anya ti kayat nyo kanang, nanang. Agpili kayo. daytoy nalaminit a papel diti rabaw ti lamisaan. Una na. Mangkita kayo ti orderan nyo dita. Oresan kun akitaan daytoy amino nga ibagbaga manak ko. Agorder kalatan iti dinengdeng asitaw ken saluyok. Anasagpawan iti tinuno a bangos. Anya? Awan ti kasta po tahi dito a restaurant, nanang. Naawan agawit tangarudin. Naglawa a restaurant. Awan dinengdeng da asitaw ken saluyaw. Ala, siya kunti... Ha? Oh, apay anak ko. Asino tinakita? Ni Hazel, nanang. Iso ti umasidag ka na ta. Dayta ka din napintas a waitress, anak ko. Una nang. Urahin tabiitan. Nanang, iso ni Hazel. Kaya na yat ko. Hazel, iso ni nanang ko.
Naimbag nga orasyon, Ana. Ay na. Nagpintas kamutan balasang ko. Anyat inpakpakan kan ka ti anak ka, balasang ko. Agorder kami ti kanan mi kaninanang Hazel. Ay na, jak pa'y nalpas anak sa anak ka. At tugaw kayo kit din. Nilangan Hazel ti makaam mo amang ted iti kanin tananang. Kat anya ti plano yukin ni Hazel anak ka. Panggap ko ngay kalay sa nanang. Sigurado ka? Wala nang. Sigurado akon. Ken adamot ten urnong ko. Kabayla akon ngay kalay sa ni Hazel. Jak nga ruden ilakla ko di talo ababoy ko. Taison ti pagkasaran niyaw. Nanang? Ngamsakbay nga agawid ak ije lugar tayaw. Nasken amaam-amukmet dagiti dadakkel ni Hazel. Ulilan iti ina, nanang. Duadalangan iti amana. Kasta ka di anak ka. Wala nang. Ang kasaritak pa yan bag ni Hazel, may papan iti planok. Inton bigat matlaang, mapanak iti pagdagdagusan na. Kidawag ko mga manugot ka na makikalay sa kanya, Hazel. Ay ayatan ka. Katjak kayat amaagaw na kati sa bali kanyak. Daryl, Nakasagana ako ng mga sawakan ka. Urayak ti pangedeng mo. sige, Daryl. Mayata kon amakikalay sa ken ka. Ha? Agyaman na, Hazel. Ikarik, di kan to agbabawi ang makikalay sa kanyak. Di kan to pulos paldaangan, wenno pasakitan. Namnamaak dayta, Daryl. Kasaritak nga ron ni tatang mo, tagkalaysatan, Hazel. No, manugot laki din ti anak ko, sana parekot kanyak, Daryl. Total, nahustuan kayo umatan ni titawan. Agyaman na kitipan nakaawat yo, tata. Oh. Apay tatapay lang aron ti awag mo kanyak ngay. Tatang, kung namatin kanyak ta plano yung matin ti agkalaysay ti anak ko. Ay, uwan ngagpaiso niya. Uwan, tatang. Sa dino ti ayan dagiti dadakkel mo ngay. Saan ka di pa nadakamat kada kayo ni Hazel? Ti may papaniti pamilya, tatang? Awampay mo't nadakdakamat na kanyak. Awan, amak. Anak-nak lang iti kinabalasang ni nanang ko. Day dati agpaiso, tatang. Nasikugan abalasang ni nanang ko. Ay, nukasta. Nilang nanang mo ti kadwam. Wen, tatang. Kinapudno na adda ita iti dagus ko. Diyak pa'y pinalubusan ang nagawid iti lugar mi. Ay, kastaya. Wen, tatang. Awiset to ni nanang ket yam amok kada kayo. Ay, nasaya at ang arno kastatap no maam-amok matyag balin nga abalayan ko. Sigurado ka ni tita ito abanag, Hazel. Wan tatang, ay ayatak ngamin ni Daryl. Mala, at dakeng ka na ita anak kaw. Awatem ti pamalubos kaw, iti panagkalaysayon ken ni Daryl. Agyaman tatang. Ay, Oh, apay ang nagsanaay kayo, tatang. nagbiit ti panaglabas ti panawen anak. No si bibiyag pala kumaday dinanang mau. May matangan na may ti panagkalaysayo ken ni Daryl. Tatang, Ang manyan na ya. ay natatang, nagunagmanin ti panagsanaayo. Apay aya. Ay, kwa. Di bulatan ni Kaskaso, ti panagsinay ko, iti naunag anak ko. Adda ka di kayat yung ibaga kanya, tatang. Awan anak. Awan ti bagak. Di kay pemat nakarubwat nanang. Mala daw tayon amapan iti ayan da Hazel. Ay na anak ko, di na ka di apuraan. Naglabaak pa'y ngamin. Makauray dagiti lalabaan nanang.
Amuyo mat nga da papanantayo ita. Mabiit laang tagdi ko sakpay. Kababain mo't no na ang ragak amapan ijay ayan da Hazel. Sige nga rod, ingkag di gusan. Siya kun ti mangibalaybay ka dagiti linabaan niyo. Sa dino nga iti ayang ni tatang mo, Hazel. Awan mo't dito'y pagdagdago sambalasang kaw. Napangimatang iti kanan tayo, nanang. Napanpay lagi matang. Kaadamot insangput mi amakan. Urayan tayo biitan ni tatang ko. Patsik nga agawid ang dayjay. Wanesel, urayan tayo ni tatang mo. Ni, aday tamad gaya man ni tatang ko. Ay, pasensya kayo. Naladawak asimbang pait. Nagadungamin ti tao ijetsinda. Dumeng? Rosana! Anak mo ni Hazel? Uwan, Rosana. Anak ko ni Hazel. Anak mo mat ka din ni Daryl. Juan, anak ko ni Daryl. Daryl, umaykan, agawid tan. Anya? Ni, apa yun nanang? Awanan ti adupay asaw. Agawid tan, saan arumbang agbayag tapay ditoy? Anya ti kayat asawan day kay tatang. Apay akil lang at apimanaw danana Rosana. Anak ko. Kasano anagamam mo kayo kin ni Nana Rosana? Pakawanan na Hazel anak ko. Ngam, lipate mo ang amamimpinsan ni Daryl. Anya, Lipate mo anak. Saan arumbeng amadaan kayo iti relasyon? tatang, Pakawanin na kanak ko na nagbasolak. Dakil, tibasol ko kada kayo kininanang mo. tatang, jak maawatan. Ilawlawag yung Naandaan kami iti relasyon idi ni Rosana. Nagbunga ti relasyon may kat ni Daryl ti anak mi. Kamsat mo ni Daryl. Iti sabali a babae anak. Makawanan na kuma. Diyos Ilimad mi iti dedinanang mo. Ti kaadda ti kabsat mo iti ruwar. Pakawanan na anak ko. Amoy agas na nagbanagan ti amin! Gusto na nakaw. Di mundanugan ti diding. Diyak ninamnama agas to'y ti pagbanagan ti amin. At inayat ko, kabsat ko gayam! Agkabsat kayo iti amakin ni Hazel, anak ko. Linukonak ni Doming. Idinagdaton kanya. Imbaga na abaro. Iso nagtala ka kadagos kan ko na. Nanang, Dakalan ti tiyan ko, idi pinanawan nak ti amam. Dumgag ka na imbag, Daryl. Tay salaysay ko kan kati amin, anak ko. pakawanan na Hazel. Nampot din tanti relasyon ta. amo kunti amin, Daryl. Agkapsat ta. Inlawlawag kanyak ni tatang ti amin. Aklunan ta ti amin. Asa na ron ba nga madaan ta ti relasyon gapot agkapsat ta? Wan, Daryl. Agpinatagtalangan ka sa kapsat. Tapod numat nga kapsat ta. Wan. Maragsa ka nak matkati. Gapot at dapay gayam kabsat ko. Kasta matarik na.
Maladingita na kinida mo. Ngimnaklon kon ti amin. Kat pakaragsakak. Tanam am muka. Kapsat ko. Alae kung da ito agundaway tapno agpakawan kan karo sana. Pangaasim tapakawanan na ko. Awanan ti maaram itak, Doming. Nabayagan day ti apanawan. Oray pa'y nga tasaktan ka, gapo iti pananglukom kanya. Saadan amay sublipay ti panawan. Ha? Kaya't kadi asawan day ta napakawan na kon, Rosana. Wan, Doming. Napakawan kan. Agyaman na, Rosana. Nabayagan ang natay na di asawak. Nabayag mo na panawan abaloak. Anya nga tano... Noan niya. Tangay saan ang natuloy ti kalay sa kumadagiti anak ta. Tanamuan da nga kabsat da. Anya nga tano datalaengen ti agkalay sa Rosana. Anya. Wen, Rosana. Datalaengen ti agkalay sa... Oh, mayat ka kaday. Ay uwan. Mayatak, Doming. Ngamin, ay ayaten ka pa ilang aging kaita. Oh, agyaman na, Rosana. Ay ayaten kamit unay-unay. Kitagyaman na. Sige, sige. Agkalay sa tangarudan, iti kabiitan na apanawain.